Nelitum arong lahenlo yo. A signboard theklong nang. Dak abang ke Sangpimar atum ningve se sadi aphan. Ok lang ok pusitame kesapha loklo yo. Tom damlaplo ma pini hor kedang to an ke tanglaplo bo. Oh, ho lake horlo di. Pini abang ke January 4 lo ho, lapen penap abang ke nelitum Than Rongker dolo, ilitum Honghari atum, lasi pini abang nelitum rong chepangthir asai tame klem ponlo, padap sitame halaso abang ke nangpaklang ponlongledetlo, nelitum arong epaklen dak rong nong e hedi. Adap ik lapu neli ong atum penlo, neli ong neli lok akum matha si non abang ke ladak saini hi si nangbo pu jalo paklen aja atma adap abang klem lap he non abang ke saini si ke sibomlo yo la thengpi arong ajo pipia ma ek non line post ajo pusitame di. Lahenlo nelitum arong, lahenlo yo. Matipung si vang pate laso a signboard theklong nangtum, welcome to Rongnong-e. Lahenlo nelitum arong dak pen henlo kecheng hedi, lapen dak pen ho kejut an ke nelitum ahem anlo. Dak pen non nelitum cheng ponlo lapu pen. Si non sibomlo hedi. Adap nelitum riso ejang lo he, riso ejang si nelitum kapangthir asai deng ponlo ladak pen. Ladak pen matlo yo. Langtha. Clean pik anlo. Yo, nelitum ekdom plastic bethe betha ekdom pipima kangram an tame pan ponlo, methor ponlo, plastic ta dopik mati di, lasi lahai plastic an tame aban ban an an ningkan ningkan tame plastic ke alamai thuthedet mati, lasi nelitum abang ke hum lapsi me kai thulo, non abang ke lang pon nangpaklang pon tupo, pini a vlogs abang tame nangpaklang ponpo, lapen penap tame dui, penap hala nelitum Than Rongker karkli hedi, la tame nangpaklang ponpo, nanglang non lasi. Non abang ke hala ong pen nelok. Riso ejang along abang ke latum banghini si arjap dun kluklo non nangko abang ke. Latum si lahai asai tame nangthan ponpe pote, nangthan nangmung ponpe pusonte chunchelo. Sitame non lapu neli ong atum abang, lapu neli lok akesar. Alanglitum abang si riso ejang atum tame do apot. Youth aphan tame alang ingthur pon nang pu alangtum chingvai ajoine si non nelitum aphan tame nangthan nangmung ponlo, klem pon longlo, amat rong tame ingthir thujinlo yo, chelang thu me-olo non abang ke. Si nanglang bom mo, de. Bang atum arong abang ke hala gate tame, adon ri tame tanglap laplo, sitame nelitum arong abang ke der chelo, sitame pini penap lang mati alam abang ke lasi. Non abang ke yo, akuta nujok abang ke sumbomlo he. Ko risomar atum, hoi. Choklo di, pangtui chet no la asapso, thok chet. Choklo mane lapu ingdai cherang na ho. Achar pen nangklang. Oh, asapso. Alongle thok chet no. Alongle thok chet no. Oh, cho, cho, homan, homan. Mo nangpaklang ponpo tang-et aja alo pote de. Ihin ba tang alo. Jo. Lapen lapu abang ke Rongmirdan asor thiri lo he. Burial ground ho yo. Non abang ke gate ma adon ri pusitame tang-etlo yo. Lapu athengno anat abang lo. Lasi non abang ke hapu anung thu anat pai dam thupo. Lasi hapu pai selam dam thupo, non abang ke langme thu senlo yo. Than Rongker karkli tho yo. 5 Arkoi 2025 tho. Vang-ik non pulo lapu abang ke lapen hapu abang ke kardom. Lasi kadokave tame vang tame laso video abang ke ningve ma penap thek ponlong phit pon nanglitum de. Lahenlo dak melo nelitum arong ke hu lake signboard lo. Non abang ke nelitum lapu. Nelitum ahem an tame nangle-etlo. Dak rong asar hem hedi, rong asar hem ke nelitum ahem matlo mati di dak Rongnong-e ke. Si nelitum ahem abang ke jo Jordan Langso LP School pu di. Jordan Langso LP School adung ma lo he, lapu right side lo mati lapu na ke nelitum ahem dodampo. Non dak abang ke kepajutlo yo nelitum arong abang ke dak an. Kurvangthu visit again tho. Signboard theklong tadi, lalo. Kurvangthu visit again pulo non dak abang si ako sum thupo. Non lapu hut bomlo yo. Son majang te konang men ke, risomar. Borlongki Ronghang. Borlongki Ronghang. Kechepaduk soli yo, risomar ta lason ni. Lapen, la harpu ta hut thup he, ike yo, lahai la maklim somar ni, kejuilo. Tong along boko. Parting me ma? Oh, ko. Nangthang theklong lok mani to aphrang phrang bihek hek ahut. Pakong long ason thot lo yo. Ri me ma? Oh, di. Non ke dak pai sum thupo yo. Tang-etlo yo, non abang ke ladak. Oh, anung thu anat abang lake lapu. Lapu pen pusitame hedi, lapen nelitum arong pini riso ejang kepangthir along pen. Lapu abang ke nephi abang ke kaprek arong abang lo he labang ke. Ladak pen abang ke nelitum arong lo he, jo. Lasi kopu lapu tong clean ma. Lapu tong clean ma nanglitum chinipo kelang pen pusitame. Lalo nelitum pini cleaning drive keklem hedi, riso ejang. Sap clean pik ano yo, sitame ako cleaning drive abang ke klem thu bom hilang nelitum non la Karbi ningkan kimi pusitame di February laso achiklo tame nelitum klemji. Lason thakthak di pangthir thulang non abang ke dustbin tame bikrai pusi mathalo. Tovar la main road mati lake. Tovar bethe tame dustbin bikraipo lapen la plastic ha-en abangke dustbin along pavar la bihan si choningripo nelitum tame lapen notice tame pidetpo he lapen me pathor lapo. Dustbin along keter an ke dah. Oh. Dak abangke sangpimar atum ningve se sadi aphan ok lang ok pusitame kesapha loklo jo. Tom damlaplo ma pini hor kedang to an ke tanglaplo bo. Oh, ho lake horlo di. Penang Rongker mepik. Me di. Ning arong bhong pen lo di penang abangke. Ha? Oh. Latum abangke ekdom keklem dam atum ha. Chu pen tangka kerung atum lo rong along hedi. Lapen tumi lo lahai tame vanlaplo. Jo. Lo lahai tame vanlaplo. Lake ningve se sadi aphan lo lapen penap Rongker aphan lo. Hai bang pini hor kedang hor sera le. Neli hem ma jo Rongker ke di. Neli hem si rong asar hem pinak ma hedi lalo. Bang, bang. Penang ke gate tame do, selam pamelo, itum selam ta alo. Nonne. Selam ta alo, nonne itum dak, oh, hala. Ningve kedo aphan se sadi hedi. Ala laso adim pai non selampo. Silpar po de pini la depo. Tarpaulin he. Tarpaulin depo, oh. Abangke anung achotai mate di, non abangke lapu. Hong anat pai. Hong anat abangke ningve kedo aphan hala me kechinghi hai hedi. Sarmar atum puno, risomar atum puno angton. Me chinghipo lapu pangkam sa pusitame se sadi mate di. Ladak lo. Angbong ekta. Angbong ekta. Kepupu. Chotai ma elan theo e o di phu pinak he. Alam abangke lalo. Non abangke lapu ne bong, lapu ne ong atum si klempo jo dak. Huh, lak thu lap lo adap pen klem hedi. Kuna na lo sumi ke. Ingting thu o-an lo jo. Nelitum bang phli si klem dalo. Lapu ne ong dolo. Pen lapu ne bong atum dolo. Atum banghini. Anke la janglun dolang la bang hapu mung te cholo. Oh, thepik an lo. Ade me. La last finishing lo jo. Bo. The-ang urang nang lang seta ingting o-an lo. Non abangke ajo lo se sadi bomlo jo. Ningve abangke adap pen kam klem lak ong mane abang he dodun thu jai lo jo kelak thu se di. Nelitum arong arat atum de lake. Oh. Dopik an jo pini ke chingrum sar lo. Se sadi aningve abang lo de lake penap bai Rongker lo he penap vlog tame nangliphan paklang ponpo neli. Than mai ron bomlo non abangke. Dopik an jo. Pini se sadi aningve ajo a-ok lo lake. Hala kanmoi han dolo lapen ilitum Karbi han lo hedi lapen hala ok lang ok. Laso nanglitum arong son son lo de. Nangtum se sadi ahut kanmoi han tong en en ma mate lang ok tong en ma mate bam ok tong en ma. Kanmoi han nelitum arong ke enver lapen hala bam ok ke en-e la lang ok si en-en. Lasi nanglitum arong koson ma comment lo nangthan pachiri tha de. Pu abangke sangpimar atum le jo. Pini latum ta pini din tu abangke hor kedang atum lo lapen non ajo abangke ok ketun non atum abang lo jo. Non abangke latum ta hor ok cholok lo jo. Lang ok, lang ok bo. Se sadi ajo ke bam ok cho abang medi, nahok ta. Lasi comment lo nangthan pachini tha pulo, nanglitum arong bam ok cho ma choche ma. Cho cholong he, sitame pave, nelitum arong kaita lang ok. Pulo, lang ok aphek kangthu do, lapen, labangke, pulo lang ok, lapen ki ok. Oh, pini hor kedang chepaduk nai nai sangpimar atum lake de, nelitum arong sangpimar de chepaduk pipi. Lapen lapu abangke an cholo jo, pini tu, pini pai an chodun le. Nai neli van le. Lasi kadokave an me choro lo, pini nanglitum nelitum arong Rongker adon ke pusitame nanglitum aphan paklang ponlo lapen nelitum ahem si rong asar hem lo, dak rong nung-e ke, lasi se sadi pusitame neli hem pinak lo, lasi pini ajo abangke la-an si pajut kokpo lapen Rongker a-vlogs abangke penap si thekpon longpo, lasi pini mai se sadi ajo mati di, lasi penap penap dik si thekpon longpo Rongker a-vlogs abangke neli vlogs endunpo. Lasi lang mesen mate like tha lapen akimi lang atum subscribe tha lapen neli 0.0 pen me share vek tha lapen mo phone kaprek video along le chetong thu nang de ho, lasi 10K nang mele vekpo, lasi 10K nang pale pidunji aphan si nanglitum nang bor-idunpo pusi ning chethelo lapen kadokave aphan tame happy Rongker de ho neli ahin pen. Dome thakme. Bye bye, good night.